Uvuze ngo iki rero wewe? Nyaruka ngwane. Uvuze rero ngo umuntu ntakikura umusonga. Wenda kubaze, urashobora gusoba impande y'ibarabara abantu bariko bararengana? None afande, jewe umusonga wari umfashe, kandi umusonga aho ugufatiye niho wikurira. None washaka sinikura umusonga? Sorry kidogo, ndakubwire, akazu ka sugume kari hajya. Rero ugaca uza gusoba utera abantu ibintu vy'ingwara. Urazi hariho ingwara z'ivyaduka ziteramwo umwaka, wumvise? Ugaca uza gusoba utera abantu ingwara tutazi niyo zanana, kumba rimwe muzitera. Ndaguhe kitu kidogo, afande, basi umbabarire kabisa, nabonye. We, reka ntumwegere, reka ntumwegere, c'est impossible. Mbabarira, afande, We, mbabazi. Umve rero ndakubwire, kuva ukoze ibyo, iryo ni ikosa rinini. Afande, mbabarira. Mu bantu, vraiment, c'est impossible, c'est Afande, impossible. mbabarira, ndihanuye, sinzosubira. Aha rero kwanza tuvuge twagiye, kuko ibintu nk'ibyo uri kuragira sibyo. Uje kumfunga, afande? Utera abantu ingwara, ibyo ntaho byakabaye. Rero kuva rero ugize ibyo ku mugaragaro, wanasima kutubaha. Urazi iyo ugiye guhanirwa, bagomba baguhane hamwe n'abandi babikora, baronkereho akarorero. Twende basi, aha. Afande, Nagutwaye. afande, mbabarira. Aha, afande, afande, afande Yakobo. Afande, mbabarira, mbabarira. Afande Yakobo, twagiye. Afande, mbabarira. Asitapsi we. Afande, mbabarira. We. Afande, mbabarira, mbabarira kabisa. Twagiye. Mbabarira, afande. We, ntunkweke. Afande, mbabarira, afande. Reka kunturubika. Afande, mbabarira. Ibyo n'ibindi Afande, biranga. mbabarira, afande.